Vous avez dans le 15C Antorus et Grey Tornado déjà. Antorus et Grey Tornado, il faut qu'il tourne un petit peu autour. Taurus, il est un petit peu juste actuellement pour aller dans des niveaux supérieurs. Donc, voilà. Qu'est-ce qu'il faut penser de sa dernière course à Longchamp dans un 15C, une course sans frein? Oui, ça s'est mal passé. Il ne faut pas le juger là-dessus, quoi. Non, je crois pas. Hein. Et pour vous, à cette valeur-là, il est compétitif autrement? Non, je pense qu'il peut être compétitif. Et Grey Tornado, c'est pareil? Et Grey Tornado, c'est pareil. L'autre fois, le terrain était très lourd, ça s'est mal passé à la teste. Mais non, le choix est bien, pas de problème.